Hai teman-teman, aku dapat paket nih dari Lazada dan aku akan unboxing kira-kira apa ya isinya. Tuh, aku pesen tanggal 11 Desember 2020. Nah, ini benar dari Lazada, ini nomor resinya dan harganya itu 70.000. Aku gratis ongkir loh. Dan ini nama tokonya Amazon. Dari Banjarnegara. Saran aku sih ya, kalau beli online itu harus di video saat pembukaan, biar kalau ada barang yang rusak, lecet atau tidak sesuai dengan pesanan, kita bisa tukar atau dikembalikan ke tokonya. Yuk kita berepet-berepet. Ini tuh aman banget packingnya, ada bubble wrapnya tuh. Tapi penting lagi ya guys, ini juga pakai box lagi biar berjaga keamanannya. Ayo tebak, coba apa isinya. Beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and Bronchi Fit by Naturindo. Ini tuh aku pesan dari Naturindo khusus buat membersihkan kotoran-kotoran yang ada di dalam tubuh kita. Ini tuh aman banget, komposisinya juga dari bahan-bahan herbal, ada kapulaga, akar sriwungu, dan ada label MUI-nya. Expirednya juga masih lama. Sebenarnya ini tuh bisa untuk batuk kering ya. Aku juga pesan khusus untuk ngobatin batuk kering. Batuk kering itu menyiksa banget ya ampun. Isinya 40 kapsul. Per kapsul itu 400 mg. Bronchi Fit. Oke. Semoga obat ini bisa bermanfaat untuk aku dan keluargaku. That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. Ini ada brosurnya. Ini kita disuruh memberi ulasan tentang produk yang tokonya itu jual. Dan ini aturan pakai sama itu manfaat. Efek sampingnya ada gejala pusing, mual, sembelit, mules, diare, gatal-gatal, dan gejala flu. Nah, setelah aku buka ini, aku akan nyobain buka itu tuh botolnya kayak apa isinya dan seperti apa warna kapsulnya. Ini benar-benar disegel ya, dan masih baru, terjaga ke kualitasnya.
If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. Tuh ada aluminium foilnya supaya obat yang ada di dalamnya itu nggak rusak. Buka aluminium foilnya ya, pelan-pelan. Oh, di dalamnya ada bungkus lagi tuh. Kita ambil ya. Wow, obatnya warna merah oren-orenan. Oh, isinya 70 kapsul. Minum kayaknya. When all I can is thinking about you not doing well. Ini ada silika gelnya, ini untuk menjaga agar obatnya tetap nggak rusak atau gimana. Yuk kita buka dalam kapsulnya. Ups, blueberry. Ini tuh warnanya seperti kunyit, dan aku udah nyium baunya itu kayak kunyit bubuk. Tuh, itu warnanya kuning. Baunya ini bau kunyitnya sangat kuat. Di komposisinya juga terdapat kunyitnya. Nah, kita tutup lagi ya. Kita simpan dulu obatnya. Nah, itu dia unboxing aku dari Lazada yang isinya Bronze Fit by Shadow. Sampai di sini dulu ya teman-teman video aku kali ini. Sampai ketemu di video aku selanjutnya. Bye bye.